Oya, dukingira ibi biti, tugakingira ibi bibanza, tugakingira iyi misozi, tugakingira impamvu ziriyo, tugakingira izo nyoni, kugira ngo navyo bigaruke bikingira umuntu. Ntidushobora, nta buzima twogira, nta terambere ryoshoboka muri iki gihugu cacu tudahereye ku gukingira ibidukikije. Kubahiriza ibiti ni ngombwa nimba dukeneye ko iki kiyaya kizoguma kimera, kikamera ibigazi, kikamera amatomate, kikamera n'ibindi, umuceri hariya mu Gatakwa. Dubwirizwa gukingira iyi misozi. Nitutayikingira, tuzoba turiko turiyahura, kandi twiyahurire rimwe. Tuzoba turiko turatuma aba turiko turavyara ata gihugu tuzobasigira. Tubwirizwa rero iki gihugu kukiraga abo twibarutse n'abuzukuru bacu ari ciza kusumba uko twakirazwe n'abavyeyi bacu n'abasogokuru. Twagize Imana rero, inyuma y'uyo gutanguza ibi bikorwa byatangujwe n'icegera ca kabiri c'uburongoye inama nshingamateka, haciye hasigara urwaruka. Ndiko rero ndabarira urwaruka ko babwirizwa ibi kuvyumva cane, abakanyugwisha abavyeyi babo ko iri shamba cimeza rya Vyanda ari ntunkome ntunkoreko. Nibo babwirizwa guhaguruka kugira ngo bahagarike aya makosa ariko arabera ngaha muri iri shamba, kuko abantu bibaza ngo haracamera. Niwa umaze kuharima kabiri aca yimuka, kuko haba hamaze gutituka. Mugabo ivyo wononye bifata imyaka amajana kugira ngo usubire wubake ishamba nk'iri nk'uko bariko bararitema. Nico gituma rero tubwirizwa gutahura ko kugira ngo tubeho neza, kugira ngo abene gihugu babana n'iri shamba babeho neza, nuko babwirizwa kurikingira neza. Bamaze kuvuga uburero bwinshi, ariko kandi mpereze kuraka: atashamba nta mvura. None atamvura nta urima, atamvura nta buzima.